Selamat datang teman-teman. Semoga sehat selalu, dan dimudahkan rezekinya. Berikut ini adalah cara merakit set-top box untuk menerima siaran TV digital. Dengan cara ini set-top box bisa lebih awet dan tahan panas. Untuk mendinginkan mesin kita tambahkan kipas angin. Kita solder kabel kipas angin ke jalur tegangan DC yang menuju USB. Kemudian pasang soket kabel AC listrik. Dengan cara ini mesin STB tidak akan panas dan bisa lebih awet. Kemudian kita coba sambungkan ke TV tabung.
Terima kasih, semoga ini bermanfaat.